Di navbera kehreba niştîmanî û muwelîdên ehlî de hevwelatî bê kehreb mayne. Salane di werzê havînê de muwelîdên ehlî dibine serê ji bo hevwelatiyan. Xelkê taxê êtîtê li Duhokê jî gazindeya ji rewşa kehrebê dikin û dibêjin her careka kehreba niştîmanî biçît, em nîv demjimêrê li ber germê bê kehreb mînîn. Malîdê wextê yanî zî berdet çarêkeke. Yanî 20 deqe ne, 25 deqe ne, hinca bi xwedê dibîte nîv saet. Bi xwedê spê deya dê ramî şûye xewê, dê ne cem sehke me qatî ev heciya ya rabûyî, cîranê seriyê rabûyî yê binê babo çîn sehke nê. Yanî ne zirkê te li xwarê ye. Û kareb jî nîne. Ê bo cîn hûl xelkî dikene vê germê. Baba em jî di mezinên de qetiyet. Xwedê min nevike ke emrê wî heyvû nîve. Ê çil wî bike. Ê manê ne ev e ne hel e. Tu yê heqê xwe werdigirî. Tu çi min hedal kesê nakey. Xwedê kareb geleka nexweş e. Wextê kareb am tê dê rast temrînên malî dê. Wextê kareb am dê çît 10 deqa na berde tê û valdiyayê jî geleka kêm e. Û teqrîben dê kareb ê temrînin 10 deqa na helkenê coreka dî dê helkenê ve 10 deqe dî yanî nîv saet pitir kareb çît. Ji bilî gîrobûna kehreba muwelîdey hevwelatî gazindeya ji voltiya wê jî dikin. Ev vê rewşê beşeke hevwelatiyan neçar kirine ji malên xwe derkevin û qesta nav baxçe û cihên hîn bikin. Ez dukandar im. Berad me diristayî hel nabin. Yanî min heşt amperê teyên ez neşim diristayî du berad hel kem. Gava saet yekê bidî fit qat'î ve. An dê bi şolê xwe an dê bi qat'î ve bîn. Û nisbet wekî dî ji xwedê çi yanî çi kare wisa nadetin. Wextê çît koreb çîtin texîr helketin. Wextê yekî dibêjin koreb hebît ya berî ya an bêtin ew tomirîn jî. Corî teyn belê ye teyn heta nîv saetê 45 deqa jî çîtin. Serokê Lîjna Muwelîdên Ehlî li Qayimqamiya Qeza Duhokê jî dibêjît, Kêşeya taxê êtî tê bo berî sê salan vedigerît û eger jî kehreba niştîmanî ye. Û me bi nivîsareka fermî kontrolê kehreba Duhokê agehdar kiriye, lê ta niha ev kêşe çareser nekiriye. Êtî dikevî de ser sê fîderê di kehreba niştîmanî. Ev sê fîdere jî digel êk gele cara digel êk naên û biçin û ev ev alî şahinê çendîn cara me agedariya kontrolê Kehreba Duhokê jî kiriye bi nivîsareka fermî jî nûke me nivîsar jî li ber destê me ne. Me yê agedar kirîn. Evê mesela wext pê divêtin pênc deqa, deh deqa heta hinde cara digehîte 20 deqa jî belkî pitir jî heta ku kontrol tête agadarkirin û kontrol temîn dike dikare bê û dibirîtin. Ev mesela ne rêkxistina kehrebê û ne ne wextî berdana malîda de girêdayî kehreba niştîmanî. Eger ne malîde çi arîşe nînin. Mawê zêdetirî 30 salan e Hikûmeta Herêma Kurdistanê neşiyaye kehrebê wekû xizmetguzariyeka seretayî bo hevwelatiyan dabîn ket. Di navbera hebûna du corên kehrebê de û edakirina kiriyeka zor, ta niha jî hevwelatî ji dest bê seroberiya kehrebê dinalin. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.